Bishop wa ĩkanisa ya Katoleki Diocese ya Masakũ, Norman Kĩng'oo Wambua, nĩwakũlya silikalĩ nene kwĩsĩla mũvĩa wa ũiiti ĩtwaĩsye ũneenany'a wa mĩtũkĩ na ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma matakĩtalĩ, KMPDU, kwona ũndũ matonya kũthĩnĩkĩa mathĩna ala mokĩlĩtw'e nĩ matakĩtalĩ aa no kenda kũmina mũkomo ũla ũendee na ũtumĩte awau isionĩ kĩvathũkany'o vaa Kenya manyamaa kwa kũkosa ũiiti. Nĩ ũneeni ũla waendany'a na wa mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, ũla eĩvikĩte misanĩ ya Wakana Mũtheu ĩla yatwaiwa kanisanĩ wa Cathedral mũsyĩnĩ wa Masakũ. Daniel Mwongela nĩwavika vo na atũmbanĩsya ĩ livoti. Aineena kanisanĩ wa Our Lady of Lourdes Cathedral mũsyĩnĩ wa Masakũ ĩvindanĩ ĩla watongoesya misa yĩ mwanya ya Wakana Mũtheu, na ĩla yĩvikĩtwe nĩ athembi me kĩvathũkany'o ma diocese ĩno ya Masakũ vamwe na Aklĩsto, Bishop Kĩng'oo nĩwaelesya kana nũndũ wa kũmakya kwona silikalĩ ĩendee na kũsimĩa kĩĩo kya matakĩtalĩ metho, ĩvindanĩ ĩla namo ene nthĩ maendee na ũthĩna mũno mavindanĩ ala matambũka masivitalĩnĩ ma kĩsilikalĩ, aingĩ moo matavikĩa kũthi masivitalĩnĩ ma kĩmbene. Our government should look at this and sort out the issues that the doctors are raising, so that our people may get treatment in the government facilities. So let us pray, let us pray that this will come to pass, and that the government can see it coming and sort it out. We have to wait until people go to the streets to know that there are problems. I don't think we need to do so, we can see it coming. And that is the job of our government, our national government, to see this coming and sit down, burn midnight oil and sort out these problems. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, ũla wenda silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũiiti ĩthĩnĩkĩe thĩna ũsu na kũeka kwĩkĩanĩsya ndeto na silikalĩ sya kaunti, nũndũ ene nthĩ aingĩ nĩmaendee na ũthĩna. Na niulize ya kwamba wananchi wetu wa Kenya wanaumia sana, haswa watu wale ambao ni wagonjwa. Wakati huu madaktari wetu wamegoma. Naomba serikali kuu, si vizuri kurudishia huu mzigo kaunti zetu, ili hali serikali kuu inajua fedha wamekwama nayo kule Nairobi. Wanajua wakati huu devolution haina pesa ambazo tungelipa kile madaktari wanataka. Kwa hivyo ni vizuri serikali kuu iingilie haya maneno ya mgomo wa madaktari, na naunga mkono kanisa na viongozi wengine ambao tunasema ya kwamba serikali kuu iko na jukumu kubwa sana, 100% ya huu mgomo wa madaktari. Waingilie, wamalize, ndio watu wetu waweze kurudi kazi na wagonjwa wetu waweze kuhudumiwa. Niseme ya kwamba si vizuri, na tumeona maneno ya ni kama inataka kurudisha saa hii, kwa sababu hawataki kusikizana na madaktari, wanataka kumrudishia kwa kaunti zetu. I think it is not fair. Ilianza huko Nairobi, maneno ya madaktari ni kule Nairobi, watetue kila kitu ndio watu wetu waweze kuhudumiwa vyema. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kanisanĩ wa Cathedral katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masakũ.